uues radaris Eesti ettevõtted, kes aitasid läbi Swedbanka raha pesta. Soovime teie ettevõtte äritegevuse kohta mõned küsimused küsida. Jah, mis võtled? Until somebody will be behind the bars for this wrongdoing, they will continue doing it. Et milleks nagu sellist skeemi oli vaja teha? Reformierakondlase postkasti on jõudnud salapärane nimekiri Aivar Riisalu minevikust. Valimiseelne poliitik ja valimiseelne ajakirjanik, et see on väga plahvatusohtlik segu, hullem kui püsirohi. Kõige pöörasema valimisplatformiga üksik kandidaat Hando Tõnuma. Radar on tele-eetris teisipäeval kell 21.30 Kanal 2.